Akho ngomnye uxakileyo ava ibhandla yefako ibheyina leyo abantu boboya babona enye into ngoku yani uyafika ugangxa ibhandla apha ufaka uboya iyapresa ngoku bafuna ipress nansi amakhwama amakhulu ke ngoku sithi ezanto sibona enye into ndiyayibona ezanto ndizifake apho ezinintsi apho indaba ezenzelwa singasilandi izawukhutshwa ke ngoku ngayo uyabhiyila ke out of i-baling machine yakhe azenzele yona ngokwakhe azawuthenga akathengi notata akadibani nengathi yathenga so uzasixelela ke ngoku uyiqale njani le nto xa isenza i-presentation ngoba wayiqala nini xa kwakutheni but nantsi i-product wonke ke lo msebenzi ulapha ngumsebenzi wakhe usidemonstreyithele ngokuba hayi ningathi kuba nibone ezi cardboard nithi hayi ebeyozithatha kwabani uyoyithenga kwabantu bantu wazi uba izobekwa apha abantu abaninzi mos bayakuthanda udlala akadlali lo tata Councillor through you ke sicinga fanele uba singahamba ke ngoku siyoqaliseni ke ngoku le program